Igama lami ndinguDiphishi Nokhwe. Ndiqale ukumamela ndisese-high school. Ndiye ndawuthanda ke umhlobo wenene kakhulu ngoba uye wanikisa umdla kakhulu. Apha kumhlobo wenene ndiye ndazimanya ndaye ndafumana abahlobo through umhlobo wenene. Umzekelo oFaith Mdaka ngoyena mntu kakhulu oye wandifaka apha kumhlobo wenene. Ndizithandile ke iiprogram zonke zomhlobo wenene ngoba ziyakhuthaza ngalo lonke ixesha, engakumbi inkqubo kaSisilulu, uKhanya Gqiyazana. Zimandi kakhulu iitopiki zakhe, ziyakha ngamaxesha onke. Kule nyanga yabasebenzi sibhiyozela 56 kumhlobo wenene FM, #UWFM56.